Joto nono khulumkha. Asa khlaio norok joto kaham tongbaio. Tini Facebook live o ma phaimani karon kaisa bisoino twi kok sanani hinwi ma phaimani nono bwskango. Tini kaisa prai 2 theke 2.5 ghonta ba 3 ghonta ni swkang, prai 3 ghonta ni swkang ano WhatsApp ni madhyome, social media madhyome ang je nukmani, ani sobi bai tai kaisa bwrwini sobino AI bebohar khlainai Facebook o je viral khlaimani, o viral khlaimano twinai ang kisa kok sanani ma phaimani norok bwskango. Norok tabuk jotono sai mano je AI ni jug ao. Kinto AI ni jug hinwi phano original sobino jodi khlaikha hinkhe abo ni kunu apotti kwrwi. Ar je bwrwi bai social media ani sobino viral khlaikha, a bwrwino ang sibo siniya, waisa bo nukya. Bono sibo siniya, nuk nukya, kinto o bwrwi bai ano thepa wainai ani image no down khlainani je gobir sorojontro chokranto, bini birudde ang tini Poschim thana thangwi kaisa FIR ma khaikha, bo wngkha FIR ni copy. Obo ang jodi bo bai photo bujagwi jodi post khai tongmani, original photo hwnkhe ani kunu apotti tongmani ya, abo proman tongmano. Kintu AI bebohar khlainai emon babe, emon babe borok obono tamo hinini social media je viral khai rwkha, o bwrwi bai aboni birudde aini thani subichar nainai tini ang Poschim thana o case kaisa ma khlaikha. O Mwnwi Kothok hinwi kaisa Facebook account ni bumung goi. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk chwngno sao, kubui hingkha khe proman tongkha khe 100 bar chwng onnai khlai man tongkhe chwng gosinao. Kintu proman sara, proman sara haino mitha arop khlai rwmani aboni birudde ang tabukno hoite ang abo aini thani thanai, ebong busuk jora ain tamo tongo oboni, abo ang nainai. O je Mwnwi Kothok je Facebook account ni ang jodi screenshot theke suru khlai tini OSP o ang tabukno joma rwi khe phaio FIR. O kokno sanani bagwi ang tini norokni bwskango social media ma phaimani. Takhuk tei bukhuk song, personal attack chwng kunu dino khlaiya. Kintu onek borok chwngno sorman sara jebabe kok sao, last de chwngbo doi jaharwi nai, chwngbo onek borokno comment khainani hamya kok sanani chwngbo kintu abo baddo, chwngbo khlainani baddo. Jara comment hamya khainai tongnai, borokni birudde bo chwng ang bwskango kintu obono yakar glak. Ebong tini BJP Tripura Pradesh ni nirdesh no ang tini OSP o ang kaisa borokni mungwi mamla ma khlaikha, case khlaikha, o borok obossoi romjaknai, buini bumungwi mitha kok sawi buino image down khlaina naimani, somaj o hamya khlaina naimani, obo hai borokno abo norok saimano abo onnai, obo hai tatal kok sanai, mitha kok sanai, gujob soranai, abo hai borok ni birudde action najaknai. Ar tei kaisa kok wngkha, jesuk phano opoprochar khaidi, mitha kok sadi, 2026 o chwngno bodnam khlai na chesta khaidi, 2026 o BJP sorkar ADC haphango khomota phainai. Karon tatal kok sawinai, dophano bodnam khlainai, jatino tatal kok sawinai, emotional blackmail khlainai, rajani kok sawinai, dophani kok sawinai, hani kok sawinai, buino kaka kok khlai, tai besi din thokai miya borokno. To norok sara Tripura rajyoni borok Bharatiya Janata Party nutungo tongo ebong tongnai ani biswas. Agami dino mitha sorojontro, tatal chokranto khlainai, chwngno kono dino aswk rumya, chwng omo haino aswknai borok ya. Norok ainni tamo tong bwskango norok nuknai, ei aswk kok sawi nai ani kokno iro mwthakha, jotono hor kaham, jotono hambai.